Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Bang Bor. Hari ini saya mancing lagi bro, ditemani hujanatun loh. Jadi spotnya di Desa Pengarengan, Kecamatan Kalibawang, Kabupaten Wonosobo, Jawa Tengah, Indonesia bro. Nama spotnya ini Banyu Semurup. Lokasinya tepat di perbatasan antara Wonosobo Purworejo. Perjalanannya sangat ekstrim bro, ini sampai keluar keringet semua bro. Ekstrim, melewati tebing batu-batu, lompat-lompat. Dan di sini ada gua kelelawar bro. Tuh, gua kelelawar itu yang ada akar-akarnya, itu pintu masuknya gua. Itu pintu masuknya gua. Kita mau mancing di sini, semoga ada strike. Pergi bro, mangan ora? Urung. Oke, jangan lupa komen, like, dan subscribe. Dan kita langsung mau mancing, kayak apa keseruannya, tonton terus bro. Mancing dari sini bro, semoga ada strike. Bro, wah, babon-babon bro. Woi, besarnya bro. Woi, babon. Woi, wadrek babon bro. Lanjut. Buat terus deh bro, mari bro, lanjut. Terus bro, ucing. Tuh, trek terus.
wadernya babon-babon nih bro, mantap bro, lanjut. Yut, ye bro, weh berat, waduh, babon semua bro, lanjut. Yakin bro, babon kabeh bro, pada mancing rene bro. Kayak hampalah rusane bro. Yeay, lanjut.
bro, coba kita tumpah pendapatan hari ini sedikit bro lah. Oh, babon-babon yang tadi loh. Wah, gue kan di sutek pak. Nih, cari. Kalah aku loh. Kalah tuh banyak. Banyak nih. Tuh, lumayan lah ya. Udah biar digoreng sama Bro Janatun. Nanti bisa gorengan. Oke, terima kasih sudah nonton video kami. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Mungkin video kita hari ini sampai di sini dulu. Sambung di lain waktu. Sekali lagi terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.